إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Kan nou get sitiasion mousalman enn tipe dan lemond e osi dan Moris, e sirtou dan sa mwa beni de Ramadan, nou trouv ki letan nou get internasional, nou trouv mousalman pe gagn persekision. Nou ena persekision dan Lenn, dan Palestin, savedir bann pei la, li kontign agrandi mem, et cetera, et cetera. Kan nou get Moris aster, nou trouv ki nou pe rant dan seki nou apel enn kriz ekonomik. Tou zafer pe monte, lesans pe monte, lot pe monte, prodwi alimanter de baz pe monte. Savedir nou trouv ki lavi la, li pe vinn pli an pli difisil, li vinn pli an pli konplike. Me selman, malgre tou sela, Ar-Razzaq, li res Allah subhanahu wa ta'ala. Se li ki donn insan so provizion, so nouritir. Antan ki mizilman, nou ena bann reper ki fodre pa nou bliye. Premie reper, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn desann lor 120 zour, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn anz pou soufle roh dan vant enn mama, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini dekret sa zanfan la so rizk. Savedir li pou nou tou sa. Ziska nou mor. Kot rizk la fini, la mem nou mor. Donk sa, premie pwin ki nou kone, inportan pou nou kone. Deziem pwin, kan nou get aster, savedir nou aster, antan ki enn mizilman, nou fer enn refleksion, kifer nou finn ariv a sa sitiasion la. Donk, nou isi la, nou par ladan, antan ki enn mizilman. Se ki enn de bann par ki nou ena ladan, se ki nou finn tourn ledo avek Koran. Mizilman, an zeneral, nou finn tourn ledo avek Koran, avek liv Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki pran Koran la, li met devan li, sa Koran la pou pran li, pou amenn li ver paradi. E selwi ki pran Koran la, li met li deryer so ledo, Koran la, li pou amenn li ver lanfer. Selwi ki tourn ledo avek Koran, li pou gagn bazes lor dunia mem. Bazes la, li pa koumans zis dan lanfer, li. Bazes la, li koumans apartir lor dunia. To pou gagn bann lezot ki pou ena sultan, ki pou ena lotorite lor twa. Mintnan, kan letan nou get nou lavi net, nou fer enn refleksion aster. Sakenn parmi nou, komie Ramadan linn traverse? Si nou fer enn bilan lor noumem, sakenn li refer enn refleksion lor limem, 10 dernie Ramadan, trwa dernie Ramadan, Ramadan dernie. Ramadan, se enn prosesis ki Allah Ta'ala finn mete, ki ena enn seri lantrennman ladan. Zot pou trouve ki sa formasion Ramadan la, enn formasion, petet boukou fwa nou pa realize. Nou pou trouv, par exanp, nou ena li kote sosial, nou ena li kote sikolozi, nou ena li kote lasante, nou ena li kote spiritiel, kot nou ena li kote sosial. Nou pou trouv ki sa sanzman ki ena dan nou la, enn zafer extraordiner. Normalman, ki nou pran depi sa, kouma nou dir, enn lantrennman plis ki militer sa, ki li dire pandan 30 zour. Me selman, fode ki letan nou rant, nou dir, premie Ramadan, la nou pe ariv sou lafin la. Zordi nou pe ariv 20em tarawe. Alor nou pe rant dan 20em roza, nou pe rant dan 10 dernie. Pran depi sa koumansman la pou vinn ziska sa lafin, 30 zour la, fodre ki sa li finn prodwir sa lefe taqwa la dan mwa. Donk, refleksion ki nou fer, lane dernie, ki kiksoz ki finn ena sanzman dan mwa, pran depi koumansman Ramadan la pou al so lafin? Eski mo finn aprann enn soura ki mo finn met li an pratik? Eski mo finn aprann enn dwa? Eski ena kit bann move, bann pese ki mo ena dan mwa, ki mo finn reisi, savedir avan Ramadan, pou al ziska Ramadan la finn termine, mo finn reisi eliminn sa? Si mintnan letan nou tou nou pe fer nou bilan, nou trouv ki avan Ramadan la, ek kan Ramadan la finn fini, mo pa finn sanz nanye avek mwa, savedir ki arive la, Ramadan pa'nn fer lefe lor mwa. Savedir, Ramadan, li pa finn fer okenn lefe lor mo nafs. Pa finn ena sanzman. Sa taqwa la, li pa finn prodwir, savedir lobzektif Ramadan, mo pa finn atenn li. Savedir ena problem dan mo nafs. Mintnan la, kan nou finn fini analiz noumem, kan nou finn trouve ki ena problem dan nou, li bon ki nou mazine isi ki konbien dimoun ki ena lane dernie ki pa avek nou zordi. Partou, dan tou landrwa antie Moris, dan tou masjid. Ena ki finn mor avek Covid, ena bann lezot kiksoz, lezot rezon, Allah subhanahu wa ta'ala finn apel zot. Nou pou trouv ki lavi li bien kourt lor later. Enn lot refleksion ki Allah Ta'ala amenn dan Koran. Allah Ta'ala donn nou lexanp dan Koran, lexanp enn moustik. Enn moustik, enn mal, li viv so lavi net enn semenn. Savedir, li ti pti, li vinn gran, li marye, li fer zanfan, li fer tou dan sa enn semenn la, li ale. Kan to pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala dir, "Konbien tan to'nn viv lor later?" Li dir, "Oh Allah, lam yalbathu illa sa'a." Li dir, "Oh Allah, mo fer mo krwar zis enn tan." Pourtan, dimoun la, li'nn viv lor later 10 an, 20 an, 30 an, 50 an, 60 an, 100 an. Nouh alayhi salam, li viv 950 bann ane. Me kan nou pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou pou dir? Letan nou get sa longer letan, kantite letan nou pase kot Allah Ta'ala, ki kantite letan nou finn traverse dan barzakh. Zour Kiyamat, fi yawmin kana miqdaruhu khamsina alfa sana. Enn zour, so dire 50 000 bann ane. Me kan mo pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, ki mo pou dir? Wala, mo finn fer zis enn er tan. Ouswa lezot plas, Allah Ta'ala dir koumsa, nou pou dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Oh Allah, mo finn fer zis enn parti dan enn lazourne." Savedir, pourtan se enn lifetime konplet sa. Donk, sa dimoun la, nou bizin reprann nou bann reper. Premie zafer, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn kre mwa? Ki mo pe fer la lor later la? Eski Allah Ta'ala finn definir, finn donn mwa enn lobzektif spesifik? Sa enn. Kouma mo pou rant dan kabar la, ki premie kestion pou poz nou la? Man rabbuka? Donk, eski mo pe atenn sa lobzektif la toulezour? Donk, kan nou pou gete, kouma nou finn dir, enn de bann rezon ki fer mizilman, kouma dir, dan problem, se ki nou finn tourn ledo avek Koran. Donk, Koran, kouma bann savan finn definir li? Bann la finn definir li, Koran kitabullah, se liv Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn desann lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, atraver Jibril alayhi salam pandan enn period 23 bann ane. Kan Allah Ta'ala pe dir dan Koran, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Sertennman, nou finn revel sa Koran la dan lanwit Laylatil Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala, premie zafer ki nou bizin kone, 50 000 bann ane, kan Allah Ta'ala, avan kreasion later, lesiel, kan Allah Ta'ala pe ekrir destin, li finn fini ekrir kan Koran pou desann. Li finn ekrir Koran la dan destin kan li pou desann. Sak liv, kan li pou desann. Savedir Tawrat, kan Mousa alayhi salam pou vini, li pou desann. Injil, kan Isa alayhi salam pou vini, li pou desann. E Koran, mintnan, pou sa Koran la, li desann lor later la, seki boukou dimoun pa'nn konpran aster, ena enn seri bann kondision ki li bizin, fodre sa bann kondision la, tou sa bann kondision la ranpli, A ziska Z, a se moman la, Koran pou kapav desann lor later. Donk, Imam Ibn Kathir, kan nou pou koumans lir soura Youssouf, kan li dir, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun." Nou finn desann enn Koran an arab afin ki zot kapav reflesi. Imam Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, sa Koran la, li finn desann, unzila ala ashrafil rusul. Koran, li finn desann lor pli nob de tou bann mesaze. Savedir afdalu khalq ajma'in, savedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa premie, enn kondision. Enn lot kondision, li finn desann par pli nob de tou bann anz, sef de tou bann anz, an la personn de Jibril alayhi salam. Enn lot kondision. Savedir nou ena meyer profet, nou ena meyer anz. Li finn desann lor plas ki pli nob ki ena lor later, savedir Makka. Li finn desann dan langaz pli nob ki ena, savedir langaz arab. Mintnan, nou koz konsernan plas, li finn desann osi konsernan pli nob dan tou bann letan, savedir dan mwa Ramadan. Mintnan, dan mwa Ramadan la, si li pa finn, kouma nou dir, li pa finn desann ninport kot sa dan mwa la apepre, non. Li finn desann dan lanwit Laylatul Qadr. Savedir pli nob dan tou bann lanwit. Savedir pli nob dan tou bann mwa, pli nob dan tou bann lanwit. Savedir letan nou gete, nou pou trouv sa nobilite la. Li finn rasanble partou pou ki sa Koran la li desann. Savedir, fodre antan ki mizilman, bizin konpran sa. E Koran kot li sorti, li sorti dan Lawh Mahfouz. Savedir, kan li finn sorti, kan Allah Taala dir, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr", li finn sorti direkteman kot Allah Subhanahu wa Taala. Pena okenn anz ki zot gagn akse a sa plas la. Savedir enn plas sekre, zis Allah Subhanahu wa Taala tousel kone ki ena laba. Li finn sorti laba, li vini, li finn desann enn sel kout lor premie lesiel. Li finn desann dan enn plas ki apel Baytul Izza. Bayt vedir lakaz, Izza vedir loner, la maison de l'honneur. Se lamem ki Koran finn desann lor premie lesiel. E apartir la, pandan enn period 23 bann ane, dapre evennman e sirkonstans, lerla Koran finn desann lor later, savedir premie Iqra, desann bout par bout, ziska ki li finn konplete. Mintnan, pou kisannla Koran finn desann? Koran finn desann pou meyer oummat ki ena, savedir pou nou. Nou, nou pa konn nou valer. Oummat mousalman, nou pa konn nou valer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir avek so bann sahaba, li dir, "Antum tuwaffaruna 70 ummatan, antum khayruha wa akramuha." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir avek so bann sahaba, li dir, "Zot, bann sahaba, azordi, savedir so oummat, zot pe ranplir azordi 70em oummat." Savedir, avan nou, ti ena 69 pep ki finn vini e ki finn gagn destriksion avek Allah Subhanahu wa Taala. Li dir, "Antum khayruha." Li dir, "Zot, zot meyer dan tou sa bann oummat la. Wa akramuha", se oummat ki Allah Subhanahu wa Taala finn donn plis loner, plis respe. E Koran la, li pa finn desann pou ninport kisannla. Savedir, parmi so bann kondision ki ena osi, se ki ete, se li pe desann pou meyer oummat. Savedir pou oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, sa Koran la, kan li finn desann aster, nou, ki nou obligasion anver Koran, antan ki enn mizilman? Nimero 1, nou obligasion se pou lir li toulezour. Donk, lematin, nou tou kone, on va dir, ena boukou rush. Savedir, enn dimoun, li ena pou al travay, li ena pou prepar so bann zanfan pou al lekol, et cetera. Me sa ler la, ena barakat dan sa ler la. Sa ler la, enn mizilman, li, li koumans par lektir Koran. Li koumans so lavi gramatin. Enn dimoun, pli tar ki li leve, pli tar ki li leve, se li fer fajar. Dan Ramadan, sa ler nou lev pli boner, nou fer sehri. Me andeor Ramadan, enn mizilman, pli tar ki li finn leve, se li finn fer fajar. Sa, li nek pli tar ki ena sa. Mizilman ki lev pli tar ki ena, premie. Deziem aster, Allah Subhanahu wa Taala, toulezour, nou ena, nou aksion li monte kot Allah. Nou ena, sa aksion la li monte de ler. Ena ler namaz asar ek ler namaz fajar. E sa de ler la, nou ena de group anz ki desann lor later. Savedir nou ena enn group anz ki pou desann avan asar. Li pou ale apre fajar. Nou ena enn deziem group anz ki li pou desann avan fajar, li pou ale apre asar. Toulede group anz, zot zwenn ansam dan ler fajar, dan ler asar. Kan zot al kot Allah Subhanahu wa Taala, ki zot dir? Zot dir koumsa, "O Allah, kan nou finn vini, to bann serviter pe fer ibadat pou twa. E kan nou finn ale isi, zot ankor dan ibadat." Parski ki fer? Zot inn zwenn ki ler? Dan ler swalat. Kan zot inn zwenn dan ler swalat, savedir tou sa bann dimoun, dan ninport ki masjid, dimoun la li pe fer namaz an kongregasion, Allah Taala finn donn lord dan Koran, "Warka'u ma'ar raki'in." Fer roukou avek bann ki pe fer roukou. Savedir jamaat. La ki arive, kan zot pou al dir sa avek Allah Subhanahu wa Taala, e zot pou mansionn osi nou bann nom. Zot pou mansionn, savedir sa bann dimoun la. La ki pou arive, se, dan ler fajar, kouma finn mansione dan Koran, se enn ler ki ena barakat kan nou lir Koran. Donk, boukou dimoun nou servi sa term, e pa gagn letan zordi. Dimoun servi sa dan labous tou dimoun. Kifer pena barakat? Parski dimoun la, li pa finn koumans so lazourne, so lizour, nimero 1, par fer swalat, apre namaz, nou ena bann azkar, apre sa, nou ena lektir Koran. Donk, Allah Taala ki finn dir, "Kitabun anzalnahu mubarakun." Nou finn desann sa liv la pou zot, se enn liv ki ranpli avek benediksion Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, kan to pou lir li, kan to pou aprann li, to met li an pratik, to pou gagn benediksion Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ki'nn arive, dimoun la, li pa finn lir Koran, me li pa pou trouv benediksion definitivman dan so letan. Bann savan zot dir, pli nou ti pe ogmant nou lektir dan Koran, pli li ti pe ogmant benediksion dan nou lavi. An zeneral, zot pe koze. Savedir, li ogmant benediksion dan to letan, dan to larzan, dan to madam, dan to zanfan, dan to lavi. Aster mintnan, enn sosiete net, se li ogmant sa barakat la, li vinn osi dan sa sosiete la. Me selman, kondision, se fodre ki dimoun la, li lir Koran. E sa, se enn barakat extraordiner. Nou pou trouv ki bann sahaba, zot ti dominn lemond. Me selman, kan ti ena pou al lager, kan ti ena pou kit tou akoz Allah Taala, zot ti kite. E pourtan, zot dominn lemond. Pourtan, zot ti ena, de fason, kouma nou dir, konpare avek nou, zot ti ena sa responsabilite oummat la net. Nou al get, al lir zot lavi, al get kantite travay ki zot inn fer. Mintnan, nou koz lor sa pwin barakat. Barakat ki vedir? Barakat vedir dan enn tigit letan, mo'nn akonplir koumsa. Barakat, li ouver letan. Zis, mo pran enn lexanp, mo pran zis sa lexanp barakat dan letan. Mo pran zis lexanp barakat dan letan. Imam Shafi'i, li ti pe tou, dan lemwa Ramadan, li ti pe fer de khatmul Quran toulezour. Savedir, dan enn mwa Ramadan la net, 60 khatam Quran. Kouma li fer sa? Zame, ka zame zot tande. Enn lot savan, petet zame zot tann so nom ankor, ki apel bien ansien, plis ki 1000 bann ane de sela, Ibrahim an-Nakha'i. Li ti pe fer kat khatam Quran par zour. Kouma li fer sa? Parski zot ti konn Quran se enn liv ki beni, zot ti konn ki apel barakat dan letan. Pou nou kapav konpran sa aster. Quran, ki sa, se parol Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou finn mansione. Enn kote, sa parol Allah Taala la, se enn parmi, parey kouma nou abitie dir, Allah Taala ena so bann nom, ena so bann karakteristik. Savedir seki nou apel asma wa sifat. Se enn sifatullah. Se enn parmi bann karakteristik Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn kote, mo ena karakteristik Allah subhanahu wa ta'ala. Letan ki ete sa, letan se enn kreatir, li makhlouk li. Letan osi, li ena enn lifetime, li pou fini li. Zour Kiamat, pou nepli ena sa sistem letan ki nou ena 24 er tan par zour, savedir, sipa dan enn an, nou ena anviron 360 zour, et cetera. Pou nepli ena sa. Donk, nou ena sifat Allah ek kreatir Allah. Kisannla ki pli for? Sifat Allah. Nou pran enn lot lexanp ankor, pou nou kapav konpran sa barakat la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer namaz tahajjud. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer namaz tahajjud, Allah Taala mansione dan Quran, "Wa'lam annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa ta'ifatun ma'ak." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, souvan, parfwa lamwatie lanwit, oubien trwaziem tier lanwit, lerla li ti pe fer tahajjud. Konbien rakat namaz tahajjud li ti pe fer? Parfwa li ti pe fer 11 rakat avek so witar, parfwa li ti pe fer 13 rakat. Tann bien aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li pe fer namaz, enn sahaba vinn akote li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koumanse lir Soura Baqara. Sahaba la akote li, li dir, "Be, dapre lord, li pou lir 100 ayat." Li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne. Kontigne lir, li dir, "Li pou arete lor 200 ayat." Li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne. Kontigne, li dir, "Be, li pou fer, terminn Soura Baqara, apre li pou fer roukou." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li fini, li rant dan Soura An-Nisa. Parey koumsa mem, li dir li pou lir 100 ayat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne ziska li fini soura la net. Kan li fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rant dan Soura Al Imran. Savedir nou pou gagn Soura Fatiha, Soura Baqara, li finn lir Soura Nisa, li lir lot soura katriem avan, apre li lir trwaziem. Savedir li finn lir trwa long soura dan salat. Sa trwa long soura la, li fer nou plis ki sink sipara dan Quran. Si enn dimoun, nou dir so lektir average, normal, sink sipara, nou pa dir li lir tro vit, nou pa dir li lir tro dousman, si nou dir enn lektir normal, li pou pran minimem 30 minit pou lir enn sipara. Sink sipara fer konbien? 2 zer tan edmi. Tann bien aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir kan li finn fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer so roukou, so roukou ti parey kouma so qiyam. Savedir, roukou la, va dir li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lir Soura Baqara, finn lir Soura Al Imran, finn lir Soura An-Nisa. Savedir 2 zer tan edmi. Kan li finn leve depi dan roukou, parey, mem longer. Savedir sa longer 2 zer tan edmi la mem. Sa longer sa trwa soura la. Kan li finn fer sizda, parey, mem longer. Kan li finn leve depi dan sizda, mem longer. Kan li finn refer sizda, savedir pou premie rakat. Savedir la konbien nou ena la? Nou ena 6 kout 2 er tan edmi. Konbien li fer? Li finn fini fer plis ki 15 er tan la. La, nou pe koz enn sel rakat. Si nou miltipliye par deziem rakat, li fer lao 30 er tan. Be, aster letan nou kalkil, si li finn fer 10 rakat tahajjud, 30 er tan, nou miltipliye par sa 10 la, li fer ou 300 er tan. Dan konbien? Dan lamwatie lanwit. Kouma li fer sa? Se barakat letan. Se barakat Koran. Se enn liv ki beni vreman sa. Me selman, fodre enn dimoun ki ena iman, li ena li a ker, li ena sinserite, li ena determinasion pou aprann liv Allah subhanahu wa ta'ala. A se moman la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou desann so barakat dan nou lavi. A se moman la, kan enn dimoun li dan difikilte, kan li pou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, Allah subhanahu wa ta'ala pou tir li depi dan sa difikilte la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Donk, Koran li, li enn akonpagnater. Li pou akonpagn twa dan kabar, dan barzakh, zour kiyamat, ziska to rant dan paradi. Mintnan, bann ki tourn ledo avek Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li kalifie zot dan soura Jumu'ah. مثل الذين حملوا التوراة, lexanp de bann ki finn sarye Tawrat. كمثل الحمار يحمل أسفارا. Allah Ta'ala pe kalifie, pe koz konsernan bann Zwif. Kifer Allah Ta'ala donn nou lexanp konsernan bann Zwif la? Parski mousalman pou swiv Zwif la parey. Li finn kalifie bann Zwif aster parey kouma bann bourik. Enn bourik, to finn pran enn sarz, enn fardo, to met lor li, pou li, ki li pe atann li, li pou marse, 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 li pou atann kan to pou unload sa lor li, to pou tir sa fardo la lor li. Aster, dime to tir fardo la, to met enn seri liv Tawrat, enn pil liv Tawrat. Li pa pou kone Tawrat sa. Pou li kiete sa, pou li sa liv Tawrat la kiete sa, li parey pa kouma sa fardo la, li pa pe konpran nanye la, li. Sa Zwif la, aster, pou li si parey, Tawrat la, li vinn parey kouma sa bourik la pe sarye enn fardo. Parski kifer, sa Zwif la osi, li parey, li pa pe konpran ki li pe lir. Mousalman ki swiv Zwif la osi parey, ki zis lir Koran, ouswa li pa lir Koran mem, li pa fer aprann so lalwa tajwid, li pa trouv li inportan, li pa memoriz enn parti Koran, li pa finn met li an pratik dan so lavi, ni li finn ansegn lezot, li vinn parey kouma sa bann la. Li vinn parey kouma sa bourik ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kalifie la. Donk, pa les nou vinn kouma bourik, bann frer. Premie. Deziem aster. Allah Ta'ala dir, ومن أعرض عن ذكري. Seli ki tourn ledo avek mo rapel. Dhikr vedir Koran. Seli ki tourn ledo avek Koran, فإن له معيشة ضنكا. Nou, ki pou arive la? Li pou gagn enn lavi mizerab lor later. Samem nou pe arive la. Pa fini. ونحشره يوم القيامة أعمى. Zour kiyamat, kouma nou pou lev sa dimoun la? Nou pou lev li aveg. La ki li pou dir, li dir, "O Allah, lor later, mo ti pe trouv kler. O Allah, kifer to finn lev mwa aveg azordi?" Allah subhanahu wa ta'ala dir li koumsa, parey koumsa mem, mo ti avoy enn profet, mo ti avoy Koran ver twa, to finn tourn ledo avek mo liv. Parey kouma to finn oubliye nou, parey zordi nou oubliye twa, nou dir parey. Imazine zour kiyamat, Allah Ta'ala tourn ledo avek twa. Kisannla pou get twa? Donk, sa liv la, seki nou bizin, ninport kisannla ki pou pran li, ki pou met li devan li, savedir li aprann li, li pratik li, Allah subhanahu wa ta'ala pou desann so barakat. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bann wa'd. Wa'd vedir bann promes dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn fini pa'nn dir nou la. Allah Ta'ala inn promet mousalman pou gagn viktwar. Me selman, letan nou get zordi, ki arive partou, collateral damage, partou defet. Kifer? Parski nou finn tourn ledo avek liv Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, pou ki nou gagn viktwar, ena kondision. Ki kiksoz ki reyni nou? Se Koran. Nou reyni lor iman, lor Kitab wa Sunna. E ki kiksoz ki fer nou vinn lennmi? Lor lamem, lor Koran. Savedir, lor kalima la ilaha illallah, Allah Ta'ala finn met bann terminolozi, moukmin, kafir, moushrik, mounafik, fasik, tousala li baz lor tou sa bann terminolozi la, kot ete ena, se dan Koran. E bann veritab kamarad. Bann veritab kamarad, parey kouma Allah Taala mansione dan Koran mem, "Al-akhilla ba'dukum li ba'din adu." Bann kamarad ki ena intim lor later, zour kiamat zot pou vinn lennmi. Exsepte ki ete, exsepte bann muttaqin, bann ki ena taqwa. Savedir, bann ki ena taqwa, zot pou kamarad lor later, dan barzakh, bann moumin zwenn. Dan barzakh, parey kouma ou sort deor, ou zwenn kamarad, ou zwenn fami, et cetera. Bann ki ena iman, zot zwenn dan barzakh. Zot pou zwenn dan barzakh, zot pou kamarad dan barzakh. Zour kiamat, zot pou kamarad ankor. E zot dan paradi, tou seki dan paradi, tou pou bann kamarad. Nou demann Allah Taala dwa ki Allah Taala met konpreansion dan nou leker. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أجرنا من النار. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم أرنا الأشياء كما هي. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين، أعداءك وأعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك وفي كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر، وأدخلهم في الجنة بلا عذاب ولا حساب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقيموا الصلاة.